Numor, nam, sifat pîya senî vacîyenê? Î çond numuneyî naya estê. Î şima ver yenê. Jê hono how, yew hono how, yo hono how, jê hono raşt yeno. Jê merdim hewu, jê merdimo howu, jê merdimo howu, jê merdimo howu, yanî maşîyo how yeno. Maşîyo how, sanao how yeno. Jê maşîyako how yeno. Maşîyako how yeno, jê maşîyako how yeno, ew wa keyna how yena. Ju keynaya how yena, ju çêna how, ju çêna how. Ju keynaya kiware, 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 hiwayîne yena. Ju keynaya kiware yena. Ju keynaya hiwayîne yena, ju çênaya how yena, ju çênaya how yena, ju keyna how yena. Ju cenîya aredrê yena, ju gena aredrê yena, ju cena aredrê yena, cena aredrê yena. Ju gena aredrê yena, ju gena aredrê, ju cêna aredrê yena, cena aredrê yena. Vê numori. Jê merdimo serdin, jê serdino yeno, jê merdim serdino. Jê merdimo serdin yeno. Dizdo rind yeno. Dizdo rind yeno. Dizdo rind yeno. Dizdo, yanî tiretaro. Yanî tiretaro rind yeno. Virênîyawo arezîye yeno. Virênîyawo arez. Virênîyawo arez yena, virênîya yena. Yanî virênîya arezî yena. Embazo awuru yeno. Embazo awuru yeno. Embaza awuru yena. Virênîyaya nebî, virênîyaya how yena. Jê embazo çer yeno, jê olvazo çer yeno. Jê embaz yo çer. Olvaz yo çer. Embazo çer. Embazo pîyet, embazo pîwa, embazo mase. Virênîyawo xirawust, viro rawode yeno. Maşîyako barî yeno. Maşîyako kîp, maşîyako çîp yeno. Yanî merdimo kîp, merdimo çîp yeno. Yanî merdimo xirawust yeno. Maşîyako xirawust yeno. Yanî jê virênîyawo xirawust, ju virênîyawa xirawust yena. Jê embazo çer yeno. Şima vindenê, yanî vihenê, vindenê, vihenê. Ceyrenê, geyrenê, ceyrenê, geyrenê, dejenê, tepisenê, tepişenê, asenê, ayşenê yanî. Ayşenê. Besekenê şima vînenê be o îmo yanî. Eskenê. Owenê, ya ez owene gure virazene, ez, yanî darsene gure virazene. Ez owene, ez vehene. No owtene taw vaj verî yo ha. Owtene, wetene. No u visîyeno. Vez ra şima vînenê visîyeno, u visîyeno. Yanî owene mana ci darseno, yanî o darseno, gure keno, ayşeno. Zafî no mana darsene şino, yanî o darseno, darseno, gure virazeno. O, yanî oweno, gure virazeno. O oweno, gure virazeno. O eskeno, gure virazeno. Ez owene, Ancayîşê nê taw vajî, ez owen, ez owene, nê. Ti owena, nay makî ya, nayrika, ti owenê, nayiro. O oweno, a owena. Ma oheme, owene, şima owenê. Şima vînenê hîrê rayît ra, hîrê patî ra, hîrê raye ra hetname sifatî ayenê, sifatî estê. Vatenê hetname, vaatê hetname, mojnayûnê, yanî misnayûnê hetname, numorê hetname. Yanî numorê sifatî. Şima hîrê minî weş seserê, weş heşkerê, weş muserê, vimuserê. Nu nika aynîya çî şima ver yenê? Aynîya tawa, tawa şima ver yeno. Şima gere weş voyserê, vizonerê. Ser, şima vînenê o çond serî yo, a çond serî ya, o çond ayî yo, a çond ayî ya, î çond serî yê, î çond ayî yê. Yanî şima yenê pîhet ya merdimî jumîn ra vanê, mereq kenê. Vanê yaw, vanê o çond serî yo, o çond ayî yo. Ayû, yanî tirkî mana yaş, ser, tirkî mana yıl. Ayû, ser, no ser gegane yarî vazîno, yanî o çond yar o. O çond yar o, o çond serî yo yanî. Yanî zazakîyayî senî serî senî vacîyenê, vacînê, î senî vanîyenê, vanînê, vonîyenê. Yanî pit çond ayî yo. Pit çond serî yo. Ti çond ayî yê, ti çond ayî ya. Nero makî ya nayrika. Şima çond ayî yê. Şima jumîn ra vacerê, viperserê. Yanî jumî ya pers kerê, perserê. Yanî ayû ser senî vacîyeno? Ser yanî yar. Senî zazakîyayî zazakî de vacîyeno, vacîno. No hensê, hensê, no hensê yo. Şima no henseya musenê yanî. Eno henseya şima musenê, şeşkenê, sesenê. Yanî hemser, esmer, inser, imser, hemyar. Şima vînenê yar tey esmerîya esto. Yanî hemyar oncî şima vînenê yar pa esto. Çond vacî estê, şima gere muserê, şeskerê, seserê. Yawa, yawa. Yanî yawa tirkî perîyod o. Yanî perîyod no tever ra yeno tirkî zerê tirkî, yanî zafî zonî ya perîyod esto, zazakîya no yawa, yawa wo. O maneno no ayû, mawenê ayû, yanî yawa esto. Hem nê yarê yanî. Ti çond ayî yê, ti çond ayî ya. Ti çond ayî yê, ti çond ayî ya. Şima çond serî vêrenê, vîyarenê, vîyarnenê. No vuno çond serrê şima şunê. Şima nu çond serî yê, çond ayî yê. Ti çond ayî ya. Ti çond serî yê, serî yê. Şima vînenê ayî ya, serî yê, yanî junî yê. Gere şima pêra kerê. Yanî vîr kerê. Yanî payîtnayê, aynîyayê. Şima weş xişnî kerê, weş vîr ra ma rê vînerê. Yanî tey het ra vînerê. Wirnî aynîyayê, yanî payîtnayê, payît aynîyayê. Şima çond ayûyê, şima çond xana qonî xuneyê, şima çond xuneyê. No xana, xona, qonî oncî aynîya, sifato şima gere nê weş vîr kerê, yanî aynîya vajo, aynîya qesewo, sifato. Yanî hususî, yanî çond pawurîyo, yanî çond verîyo, yanî şima amana nişreno ma, nişreno şima. Birost çond xano. Biros şima zonê çîyo yanî, çîyo merdim pakeno. Biros çond xano, çond xana, çond xono, çond qono, çond qano. Ez şima rê winene, şima weş guşerê, weş goşterê, yanî goşê xu ci derê. Biros çond xano, çond xono, çond qono, çond qano. Yanî vispayî, herûyî, rasê, raştê. Çond serrê şima vîyarenê, verênê. Çond serrê şima şono. Çond serrê şima şuno. Çond serrê şima vîyarenê, verênê yanî. Çond serrê şima, çond serrê şima şono. Şima vînenê, naya zafêrî yo, no serrê şima şono, no jêro yanî, jûyêro. Ney şima vînerê het ra yanî. Serrê şima, serrê şima. Yanî çond serrê şima şonê, çond serrê şima şinê, şima vînenê zafêrî yanî. Î wazenê keyna, wade menê, zewezenê, yanî î wazenê çeyna, wade menê, zewezenê, wezemenê. Şima vînenê hîrê tawvacî estê. Nî ancayîşê nî tawvacî û payî ra şima vînit, şima vînenê, şima gere nê hîrêmî tawvacî, nê hîrê tawvacî şima gere weş vîr kerê. Yanî pers şima jumînî ra, jumînîya perserê, jumînîya perserê, payîtvac, cewab viderê, vivacerê. Yanî pers, o çond ayî yo, o çond ayî yo, o 10 serrî yo, o 10 serr o. Şima vînenê, vurnî rasê. Şima vînenê pers, pe kopula ahene virazîyeno, vacîyeno, payîtvac oncî pe kopula tawvac ahene, ahe ra vacîyeno. Î çond ayî yê, î 25 serrê yê. A çond ayî ya, a 10 serr a, a 10 serrî ya. Yanî vurnî rasê. Yanî û bî rasê. Wirdî rasê. Yanî raştê. O esmer pay 20î nûno ro. Pada 20î nûno ro. O esmer, esmer yanî hemyar, 20 serrê yo, 20 yarê yo, 20 serr o yanî. O hemser şono 20 serre, hu pawîr keno. O hu pawîr keno. O hemyar imser 10 serre reseno. O eyro 20 o. O yanî no vuno, o eyro 20 ayî yo, o ewro 20 serre yo. O heyro 20 o, O heyro 20 ayî yo. O vîsteme sere reseno. Yanî o 20 sere reseno. No vuno, no vuno, 20 sere ey vêrenê, vêrehenê. O 20 serî vîyareno. O howt ayî yo, o hawt ayî yo. O şuno wendene. Hanî şuno wendexone ha. Wendene, wendexone. O 20 ayî yo, o şuno esker. O şuno esker. O pay nuno serê howtî. Serê howtî o şuno wendene. Ti 10 ayî ya, suna verê dawarî, heyvesu. Ti 20 ayî ya, yanî 20 serrî ya, şonê kunê gurê tey payika. Yanî payika, pawika wa, yanî gurekarî gurenê yanî. Kar virazenê yanî. Gur virazenê, gure virazenê. Payika. Ti çund ayî ya wazenê zewecenê, wedemenê, o 20 ayî yayî şuno wedemeno. Yanî 20 ayî ya, 20 serrî ya, 20 serrî de yanî şuno zewezeno, şuno wedemeno. Yanî wezemeno. Zama kam o, zama kum o? Veyve, veyve kam a? Veyve kum a, veyve kam a? Vistewre kam o, vistewre kum o? Visturî kum a? Yanî xinumî kam o? Xinumî. Yanî hinumî kam o? Yanî xinamî kam o? Xinumî kam o? Hinamî kam o? Pî ma, yanî pî, ma, kaik, pî, pîyer, duka, pîrika, deka, yanî dika, maya, pî, pit, pît, pît, pît yanî pîye, pîyerd yanî, pîyerd. Werza, werarza, ded keynîya, ded çêna, ded, ded, dedê mi yeno û dedo. Waya mi yena, waya ra mi yena, werarda, werarda wuya vaje. Pîdrê pêrd yeno, pîdrê yeno. Marda, mayarda, mayîtara, mayîtar, marda. Şima vînenê zafî vurayîşê may estê, pî estê. Ti 10 ayû ayê, ti seşunê kenê. Ti seşunê virazenê. O 20 ayû aho, yanî 20 ser aho, o se keno? O 10 ayû yêro, o se keno? O 20 ayû yêro, 20. Yanî 20 ayû yêro, o se keno? O se virazeno? A 10 serrî aho, a se kena? A 10 ayû aho, a se kena? A 20 ayû aho, a se kena? Enê persê şima jubînî ra bipersêrê. Ti 10 ser ahê, ti sonê se kenê? Ti 10 ser ahê, ti şona se kena? Hem nayîrî hem makî şima jubînî ra bipersêrê.